a vekpi in simsuk ni in, tua panin ah tuni a pen nunga danin ah a mang lai a bang tawh at man kei ni hangin maw. In ah a kik ciangin ah a uh lai i gen tangtang in ah, bangbang ahi zong a Lai Siangtho tangte sim leng mah tawh na na en kik leng tua khat hong hoih in cin. I thulu ding gen masa photphot ni in ah ka lungsim ah bang om hiam cih leh Pasian muan mi. Pasian a muang mi hi lo in ah Pasian in a muan mi mah tawh. Gentehna in ah Pasian in kei hong muan leh Pasian muan mahmah T L Mungbawi ahi phial zong a tua dan Pasian muan mi tua level. A tamzaw pen Pasian a muang mi, Pasian muanna kigen in ah tu tungah ka lungsim ah kigen Pasian in ah tua aman mi khat a muan takte bang level a koih a bang cih khat veivei a nusia i sak hang amah a muan luatna a na hihna khawng zong tampi tak tua ka mang a zatlan dan khat a om sung panin ah tua mah tawh gen to leng ut hiang. Lai Siangtho sim ni in ah khat veivei ei Khristiante pen khat veivei naungek dan a kiom thei mah teh, bawngnawi a teptep lai, nunawi a teptep lai tua level a kiom ta in ah a sensen a Paul bangin a na gen om maw. In ah tuate sung panin ah ka lungsim ah a kituak pen ding ci in ah ka lungsim ah kong tel Lai Siangtho maw. Hih ci simsuk ngeingai ni in ah a masa penpen in ah Peter masa a lian 2 a neu 2 sim ni maw. Peter masa a lian 2 a neu 2. Ko le, i vekpi in simkhawm ngeingai ni ei le. Peter masa maw, First Peter chapter 2 verse 2 maw. I vekpi in simkhawm ni lo guai, khat, nih, thum. Naungek suak cilte na bang unla, note khangto in hotkhiatna na ngah theih nadingun kha thu tawh kisai nawizu siangtho duhbelhin na nei tawntung un. Kei le Lai Siangtho teng ban sim ni ei. Hebru a lian 2 a neu 12 panin ah 14 sim ni maw. Hebru a lian 5 a neu 12 pan 14. I vekpi in simkhawm ni le, khat, nih, thum. Tu-in note pen midang a hilh dingin sia na suah theih nading uh hun hi khin napi-in, note mahmah pen Pasian thu a bulpite hilh ding na kisam lai uh hi. Antak ne thei nai loin nawi bek a ne thei lai na hi uh hi. Nawi bek a ne laite pen naungek ahih manin a man le a man lo thu bangmah phawk thei nai lo uh hi. Ahi zongin antak i cih pen a sia le a pha a khen thei, a lim le a lim lo a khen thei ta, a khangham khinsa mite ading ahi hi. Hih a diakdiakin ahi ka lungsim ah suak pen in ahi a diakdiakin a bulphuh ni in ah simsuk lai ni in ah, kei le tu a dangte den ciangin a et loin ka ngah vive Lai Siangtho in ah tua teng ci phot ni maw guai. Kei le tuni in ah thulu kong tel mah bangin ah Pasian muan mi, mah tawh Pasian in ah hong muan mi i hih ding tua level dong. Khat veivei ei bekin Pasian muang in ah Pasian ei hong muan lo om e. Gennopna ah i tate pen i muan takte amau le amau mawtaw kihawlsak. Amau le amau nasep kipaisak. I muan ma pen kimakaih, mah tawh kicing. Amau le amau a pai cianga muanna a ngah uh in a taktak a tua pen kha thu a taktak a pi, taksa thu a picing ahi ve. Tua bangmah a Pasian in ah, en Pasian i muan ding, i muan ding cih bel thupi mahmah in ahi zong nang kei Pasian in ah ama muan mi level dong a tung dingin ah tuni in ah Pasian in ah nang le kei pen hong deih ahi ve. Tua ciangah ei pen naungek dena om lo dingin ah Khristian i suah zawh kum tampi, i kituiphum zawh kum tampi, tua khit takte kha sungah i bual mah tua kha baptaina ahi zongin a tua, a tuamtuam kamtuam ahi zongin a tuamtuam ci ni level ah om kei kisa khin napi hangin khat veivei pen ei naungek dana mah tawh. Hih tengah Paul in ah limtaka a na gen pen thupi ka sak mahmah. No pen mi a hilh ziahziah thei sia level hita napi uh cin, pongmana a na khangto hi le uh cin. Ahi zanga no pen bangci, mite in ah nawi hong piak ding, nawi bangci tep ding, an bangci nek ding ci-a pattahtah lai-in Pasian kammal zong no pen om lai ci-in ah, a diakdiakin ah Paul in ah tua pen na na heh mah in zong a taibawlna ahi ve. Tua ahih manin ah a diakdiakin ah hih tengah bang gen nuam i hiam cih leh, a diakin ah dena ka cih mah bangin ah mang khat man ka hi ve, mang ka mat pen hong hi ci gen leng, ka mang a mun khat pai in ah kua hiam khat tawh pai ka hi ve. Pai in ah ka pai sawmna uh pen gamla mahmah in ah tua tengah lampi khong zong tawmtawm thei. Kei mahmah in phu in ah tua hong zui pen kua hiam le thei kei pak veng aw, mi khat tawh in ah pai kawikawi in ah tua khit takte ka ummawhna teng vua pai in ah zong tung. Tua le mun khat singbul khat tung in ah tua singbul gei ka tun ciang vua, tua singbul pan ka etsuk uh takteh gun lui a khauh mahmah khat na na om ahi ve. Tua pen kantan lian lengah ei le ei pai leng tua pen a kan dan ding ken thei vet lo in, tua tengah dingcip kai ve ua. Ding leng lei tengah khuamial cip ding bang ci ding ci-a ka om um uh leh, ka upmawh loh khat, mi khat hong pai in a, tua pen lamgei mi kici in ahi. Khualam khawnga lamgei a omte, ai kei le hih lamgei a omte kha namsia mahmah hi ven maw. Tua dana gam sung pana amah gam homeless dana om khat hi in a, hong pai in a, mi khat mate tangval khat, tua hong pai in a, tua panin a, aman i tengah hong pai vua, tui a kan dan hi dan hi cin tua in a, hong hilh lai, hong hilh in a, tua pen amah singluang khat om in a, sing khat, tua singluang pen tua tui laizang ciang bek tung. Tua pen amah tolhsuk in a, tua tui laizang a tum mang ai ve, ko zong tolhsuk in a, tua tui laizang ka tun ciang vua, amah mang hiau ahih ciang a cih nading thei loin, tua khit takteh amah a galtung pen tua tui laizang a singluang a tun khit takteh aman a, tua tui sungah bangci kan ding cih pen aman hong pai kik in hong hilh in a, gungal hong tunpih in a, tua gungal khit a tun khit takteh mang ziau ai ve. Ka khanlawh ciang a bang ngaihsun kei hiam cih leh, i Khristian nuntakna pen hih teng a pai o, i neu lai in a, a sensen a om mah tawh. Tuna, tu zinga ka et ciang a, Google sung pan ka et takteh naungek pen, nute, tua dan a tangthu dan a hi ka et teh dente a tawp dong hong gen leng tua kong gen pen a tom, a tel lo zong pawlkhat om lai i ve maw. Ahi zong a hong kitel ding, na na ngai leu cin. In a, nute gil sungah i om laitakin a, tua naungek in a bangmah an ne thei nai lo. Nute nek bangbang pen amau a dingah vitamin. Tua khit takteh nau hong suak ai ve, naungek kici mah tawh, naungek hong suak in a, nute in a nawi pia, ci ni, a tamzaw pen nawi pia in a, tua nawi a piak uh takteh a tep dan zong thei lo ai ve. Nute mah in a khut tawh la in a tua nawi a tepsak uh teh, tua takteh aman nawi dawn. Tawmkhat hong um bubak thei, hong pai thei keukeu ta cih ciang a, a diakdiak in a, a pai theih ma in a, tawm amau le amau hong gamtat theih takteh tua nawi thawl mate, formula khawng i ci hiam, tuate khawng pia in a, tua khit teh kha bangzah hiam khat takteh a sensen a, kha 2 pan kha 4, kha 4 pan kha 6 cih bang pen amau a sensen a koih dimdiam ai ve. Tua hong pai theih belbel takteh bang kipia leuleu hiam cih leh, an mah tawh, an ngiat, an zaw deuh, a tak zaw deuh kipia ai ve. Amau le amau hong tai thei ta, hong pai theihna sawt in a hong pau thei pian i cih takteh sen khat kah to lai, bang kah lai hiam cih leh, amau le amau nute in ahi zong pate in ahi zong kuang neu khat khawng tawh a mai a koihsak leng, amau le amau a ne ciauciau. Muam khum bang pen amau le amau a kam khua guang thei ta, amau le amau hi ta. Ahi zongin a, tua hong pai toh khit leuleu takteh, tua level khit takteh, amau le amau an hong nek theih khit takteh, a duh uh hong gen thei ta uh ai ve. A duh uh hong gen thei. A duh bang uh, hih lim kei lim, ahi zongin a hih kha tua ci ahi zong ci-in a hong gen. Tua level khit takteh bang om to leuleu hiam cih leh, tua level khit takteh bang om to leuleu hiam cih leh, amau a duh uh zong thei ta. Amau le amau limlim lo cih zong hi nawn loin, amau a duh khat uh hong thei. Zikhe ti ta khawng hong thei, mata sang khawng tuat cianga ken hih moh deih ing, hih burger deih ing, hih a chuyi deih ing cih khawng pen amau teel thei. A duh uh le zong. Ko bang Sian Bawi tua dana ka et takte ko, amah tua dana, amah le amah middle school ah, tua khit takte high school, tua i gengen pen middle school level bang a tung ta hi leh, amau le amau a, a duh khat uh zong kibawl thei mah tawh. Tulai i tate bel dong leng bang hiam cih leh an kan le bang a le aktui kan. Tua pen amau siam, a siam baih penpen uh ve gamah an kan le aktui mah teh kang in tua pen amau an kan maw, tua pen amau le amau hih thei. Tuate khauh suai khawng e. Ci bang hin. Tua khit takte level khat hong kahto leuleu uh in ah, tua nu le pa zonsa hin koihsak bek hi lo in ah, amau le amau a high school bang hong tun takte, pek khat pek nih bang a neih uh takte, mun khat a pai in ah, McDonald khawng ah amau le amau lei thei in ah, tua a duh khat uh amau le amau lei thei ta. Dena pen amau le amau la thei ne thei, tuna amau le amau lei thei ta a deih uh. Tua khitte bang hong tung to hiam cih leh a level a tua dan ka et toto takte, tua amau le amau lei thei bek hi lo in ah, tua a lei nading pen amau le amau in zong thei ta. Khangto ai ve maw? Ai ciangah tua bangah sensen ah amau le amau in ah tua a lei nading a zon khit takte, a nunungah bang hong hi ta? Amau mi kisap khat pen bangci hong pia thei ta. Ko bang nidanga a om ngei lo Sian Bawi bang pen tu lamte bang hiam cih leh, nidanga pen na khawng ne leh middle school khawng i tate khawng maw, Noah-te khawng tua a ci diam thei lo. I tate ei gam khawngah a tuam khat in hih gamah pen middle school, high school ciangciang bang pen a tamzaw pen amau na khat leisak ai kei le amau na khat lei hi le zong Ei a gei a tu leng zong maw, nu na gil a kial hiam, pa na gil kiam hiam ci la amau vik phiauphiau hun khat a mai ve. Ne phiauphiau le lu. En bel i tai cianga kuakua na gil a kial hiam kici vauvau. Ai zonga tun high school bang hong man takte level khat hong kahto inah, Sian Bawi bang pen bang hiam cih leh, ko mang tunah ka innsak vua tua niangtui sai om in nitak hong pai hi leng, ai kei leh a nu na khawng na hihsak hi leh, pa na duh hia ci a hong om thei ciauciau ta, ai level khat hong khan e. Na duh hia ci thei inah kinuam mahmah i ve maw. Nidanga pen amau vik ziauziau lel mate, kua gilkial zong khua lo. Ka gen nopna ah mite i haksatna, ai kei leh nu le pa khualna, ai kei leh nu le pa deihsakna cih khawng zong level khat pen thei to ta uh ei ve, high school bang a man takte. Ina khat le khat bel kibang kei in a picin dan. Tua khit takte bang hiam cih leh a thupi mahmah tuzan ka manga puai pen, tua khit takte amau le amau a kalsuan sangkah pai, ko bang pen high school a kah khempeuh pen a nun zingsang kha ken nitak dawn. Nu le pa gim cih tak kigim kei mah tawh. Ina khat veve thu a man loh ciang banga heh kei. A zaw kitan nai lo. Tua level pen amah hong tung. Ina, ahi zonga tun college hong hi ngiainguai sa mah i cianga tun pen nang le nang lam bawl o ci ina, a lam amah le amah bawl hong ciah. Tua hun tung o ci le amah le amah hong khual thei ta. Nidanga na khawng sawl leng zong nungkum bang pen peuh a mawk hehte tuna sawl leng zong heh nawn lo. A dan khat hong om to in cih dana a picin dan khat tawm tawh i tate a kuamah tek tawh hong hi to ding ahi. Tua cianga tuzan ka manga pen tha ka ngah mahmah pen bang hiam cih leh, Pasian inah i nuntakna ah aman i pai nading i theih loh, ai kei leh i pai ngam lohnate hong tonpih hun, hong kaih lengleng, ai kei leh hong puak hun khat, hun khat om ahi ve. Tua khit takteh bang hiam cih leh, ei le ei i pai theih takteh, ei le ei kalsuan thei ta cih takteh, ei le ei a na hong phutsak hun om in, tua kawmkawm mah in ei le ei i zawh loh ding, dena ka tui kan kong gen tua puai zong a thupi ahi ve. Ei le ei i tun, ei le ei i kalsuan thei hang, tua i kan ding, i nawk ding mah tawh ei i zawh loh thu pawlkhat om ahi ve. Ei i zawh loh, sep theih loh thu pawlkhat om ahi ve. Tua hun takteh i Pasian pen a diakdiak a Pasian itna pen a ziak, a diakdiak a tu zing pen a thak a ka phawk bang hiam cih leh, ei le ei a kimuang, aman zong hong muanna khat om napi in i pai, i kalsuan laitak, ahi zongin ah lampi pawlkhat, i vaituah pawlkhat pen ei le ei a i nawk zawh loh, bangci nawk ding, bangci ding ci i theih vet loh, i dinkhawl hun om ahi ve. I tuah thute hangin zong hi thei, na khat peuhpeuh hanga zong hi thei. Tua laitak pen Pasian in ah ama itna hehpihna, tua bang dinmun i om takteh aman ama itna anglum ah aman hong pomin i mai-ah, mah tawh hih haksatna pen bangci kantan ding cih pen aman i mai-ah hong makaih. Tuzan ka manga tua tangval homeless dana ka muh pen in singluang khat a om pen, tua singluangah hici nungtolin hici paisuk leng kikia vet lo hi, tua danin cinah ka nungah hong zui kua hi a min ka thua a thei hi a bang hi veng aw, tua pen ka hici paisuk ciang vua tua ama tolh dan liana ka tolh uh takteh tua gun ka kantan uh a laizang lian mah tung kai ve vua. Tua pana amah a nuai-a lutin a gal tung ahih ciangah tua pan ko thei nawn lo ka manga. Tua khit takteh amah hong kileh vingveng inah tun hih panin ah hih tui li nuai-ah lut dan cin hong hilh inah tua tui gal hong tunpih. Bang phawk mahmah ka hiam cih leh, Pasian inah ei le ei i zawh loh ding takteh aman hong tel lua ahih ciangah tunah hua gun gal na tun theih nadinginah na totna lampi hici totin, hici sepin, hici kalsuanin cih pen amah ngiatin hong makaih hun khat om ahi ve. Hong tonpih hun khat. Tua khit takteh a thuk mahmah gun gal tunginah tuate mang ahi ve. Tua pen a bang hanga mang hiam cih ka ngaihsutsut ka thawh khit ciangah bang phawk lian ka hiam cih leh, tua a gal ka tun ciang vua aw ka painopna khua tung limlim ta nung ei cih pen ka mang ngiat a lungnuam kai ve. Ahi zongah tua hong makaih hong hilh pen om nawn lo. Tua nian a bang danin a zingsang ka thawh ciangin a bang danin a kha sungah feel ka hiam cih leh, Pasian inah hong muan mi tua thulu pen tua tengah hong tung ahi ve. Ko hua tengah hong nusiasa kai ve. Ahi zongin aman hih paninah no pai nading lampi no le no phu thei, no le no nawk thei ta na hih teh gammang nawn lo ding cihte hong nusia dan a bat hang hong muang ta ahih ciangah aman hong ap ahih kei leh aman hong koih ngam na hi ahi ve. Tua level dong i tun ding pen tuninah a thakinah kha thu a thakin hong hanthawn nuam ing. Halleluiah. Tua mun ka tun lian takteh, tua ka khanlawh takteh, aw, Pasian in hong muan mi, i tate maw i muan taktakteh tua va pai o ci-inah i gen hun om ahi ve. Tua ciang pen muang taktak nai lo. I muan taktakte bang a leh amau a kisam khat sem thei ta, amau le amau zong thei ta. Bang feel lai ka hiam cih leh, tuna pawlpi sung khawng ah zong kei ka kha, Pasian muan mi ka kha level bang hiam cih, ahih kei leh ka upna, ka Khristian nuntakna bang level hiam cih, ei le ei kisit theihna bang om hiam cih leh, nang pen gen bek ciang ahih kei leh sawl bek ciang hi lo a, nang a kisam khat na sep theih tua pen level sang mahmah ta ahi ve. I pawlpi sung khawng a kisam khat mah tawh pia thei ahih kei leh hun khat pia bang khat gen gen kul lo a, nang tua level a na om level a taktak a tua pen a taktak a pawlkhat ten a lehmuh ten a lehmuh hanga tua level a kisam khat nang le nang mu tawm, zong tawm, sem tawm thei a na om le tua level pen a sang mahmah ta ahi ve. Tua sem uh i cih cianga ahi ziau pen tua level, tua khan gual khat zong om ahi ve. Tua i nuntakna tua level khat zong om inah. Tuninah i kisamna inn sung khawng e, i zi tawh khawng inah inn phiat o i cih cianga a phiat pan leh sawl kei ta leng zong kisam ahih takte ci a phiat pah semsem. Ko bang sianu tua lam kiva pek mai cia maw khat veivei. I laibu khawng zong na phiat gawp liang inah. Inn sungah a thawh pet a phiat. I zite khawng mate thawh simin inn phiat ta sam lo ding maw, inn hong phiat deuh cih ciangah a phiat pan leh amah le amah an huan hun a thei, amah le amah inn phiat hun a thei, amah le amah na khat a sem i zite khawng pen i tawldamsak e. Pasian adingin Pasian tawldamna na hih nop leh tuninah ama hong sawl ciang bek zong hi loin ama adingin kisam khat, ama adingin ahi tengah ken sem thei ngei cih i muh leh i sep le Pasian zong kitawldamsak thei hi cih ka lungsimah hong om peuhmah lai zang e. Tua ciangah tuninah i zite khat ahih kei leh i pasal khat, i tate khat nangawnin i tawl hong damsak leh i lungnuam, i lungkim pongmawk ahi ve. Tua ciang Pasian nangawn pen a kitawldamsak thei lua na na hi zen cih khawng kha sungah man tawh guai a level a level in om inah. Tua le den a huanawl i tun takteh ko le ko a paipai ding dan khat a hong hi ci nutsiat takteh, hong nutsiat cilin ka mang ngiat a zong patau, bang hanga hong tonpih suak lo hiam cinah ka ngaihsut kik ka khal lawh takteh ka muh thu in bel bang hiam cih leh, aw, hih kei le kei ka zawh loh ding hih tuisanpi gunpi pen ken zo lo ding ka hih takteh aman a kan dan leh aman hong kanpih ngiat hi a, hua lam ka tun takteh aw hihte bel nang picing khin, nang le nang lampi zong thei, nang le nang kalsuan thei ta na hih takteh nang na painopna tungta nite ci a Pasian in khat veivei, aw Topa nong tonpih kei e, Topa lam hong lak kei e, ci a khat veivei Pasian sung khawngah i khasiat dekdek pawlkhat om ahi ve. Tua hun laitakin bang lungdam ko dih hiam cih leh Topa kei le kei a kalsuan thei dingin hong muang ta na hi a ci thei ding e. Tua hi kei leh Pasian tung ko zong kikhasiasia mawk e. I tuah haksatna khat ahih kei leh i phut haksatna khat tungtawn a ka lai ko bel Pasian hong it nawn lo hi teh, sem mai ve ung, pia mai ve ung, thu ngen mai ve ung, tua tua kici thei kha ahi ve. Tuninah Pasian inah tua bang dinmun ahih takteh, aw Pasian in kei le kei a kalsuan thei ta dingah Pasian muan mi, Pasian muanna a ngah mi, ahih kei leh Pasian inah a angtan mi maw taw, tua level kei tungta ka hih takteh ci a khat veivei zong tua level ah tua kigen pen kei zong a thak a tuni a pen hih kammal pen a thak a ka ngah ahi ve. Tua ciangah i nuntakna ah Pasian in a hong nusia ta i sak pawlkhat om ahi ve. Pasian thupha hong pia nawn lo, Pasian hong tonpih nawn lo, Pasian hong kalsuanpih nawn lo, ka ma bingsak peuh ci a ei le ei ci le sa tawh i ngaihsut pawlkhat om ahi ve. Tua hun takteh Pasian in nang le nang a zong thei ding, a kalsuan thei ding, a pau thei ding, a sem thei dingin a nang hong muang mahmah ta hi a, tua level dongah tuninah i tuntoh ding pen tunin a thakinah gentehna in a khat veivei bang piakkhiatna en bul gen kik. Tua level dana om to diamdiam leng gen zong a kul dong, gen a zong gen kul nawn lo. Thunget e leh, phatna e leh, i level e leh, i leh i tua danin a, aw kei pen tua hun, Pasian Jesu nung ka zuih tua hun i taite kei pen tua level cin ei le ei khan i khantohna khat sawmin khangto leng i gengen kik pawlkhat pen gupkhiatna bulpi khawng bang pen pawlpi sungah a taktak a tua tunga level a, mataw kha thu level a i gen toh hun ding tam veipi tak ana om pah mah. Gospel Baptist te e pah mah Sia Joshua hi na. A pawlpi mite khat in bang ci hiam cih leh, Sia, ko a pen maw, tunipi gupkhiatna, mai nipi gupkhiatna i cianga Khristian nuntakna siapa na gen zong amau gupkhiatna Gospel Baptist ngiat a cia, a gupkhiatna thulu le bek gen lian a cianga ei a piangthak khin ta dinga tua pen a pawl dang i pai kei le a dang level pen hi om le i level khan nang om lo a ci pen hi sa bilbel kai ve maw taw. Na hi bilbel ai ve. I tate pen a ci la tua Bawngnawi hi ci dawn ding maw ci, kum 15 pa, bawngnawi hi ci dawn ding maw ci lai dingin. 30 khawng pa, bawngnawi hi ci dawn ding maw ci ci le cin pen. Tua i ta pen en zong a picing bawl thei lo le amah zong picing khin napi in mata tawh pen a maban a hilh lo bangin. Ka gen nopna gupkhiatna thupi, gupkhiatna thu pen pawlpi khempeuh ahi zong a thupi pen mah. Ahi zong ka gen nopna tua basic a kici a chikhan mata guai tua pen. Basic spiritual truths maw tua pen en gengen ai kei le ei tua level tawh kiom om pawlkhat kiom thei lai e. Kei pen aw piangthak liamliam tua level tawh kiom om. Tuni-in a Pasian hong deihsak pen bang hiam cih leh aman ama thu limtaka bawngnawi bangin hong kitulh hun amah bangin an nek hun khat, lampai hun khat, tai hun khat, ei le ei i duh i ngaih khat lak theih hun khat, piak theih hun khat. Tua khit takteh ei le ei aman hong muang a, tun i ta i muante khat maw inn ah amah kia nusia lecin amah le amah a nuan thei tai ve, kimuang mahmah e. Na muan loh khat nusia lecin tun a kum cing lo diakdiakte bang i tate nusia leng ka tate bang a na ci tam, inn a na kangsak tam, a na patau tam kicici kha e. Tua inn a tampi tak i lungsim hong nopmawhsakin amau zong pen muan bang hang hiam cih leh muanhuai nai lo. Nu le pa ni muan takte a kum cing khin. Cidam, mataw, a nuan dan zong thei, niangtui bawl dan zong thei, inn phiat dan zong thei. Huan sung lo pavat dan zong thei. Tuate pawl bang pen i tate bang inn ah i koih khualzin san dih leng i lungnop tuak ahi ve. Tua level dingah nu le pa na tate muang takah i koih ngam hun a om mah bangin i Khristian nuntakna Pasian in nang le nang limtakah amah tawh kizopna ahi zongin ah, amah ding nasepna ahi zongin ah, nang le nang a tawh a kalsuan, nang le nang a gamtang thei ding level na tun ding pen Pasian in deih ta ahi ve i pawlpi. Tua ciangah kei le kei biakinn pai hun. Tun i tate maw tu dong biakinn pai ding khawng i photphot lai le a naungek mahmah lai uh. Nang le nang pen tun tate, nungakte, tangvalte, nupi papi vekpi zong hi thei. Biakinn pai hun khat amah le mah tukum ciangah Sian Bawi kiang ka gen bang hiam cih leh tunah nang le nang biakinn pai hun kalsuan hun hi ta. Nang le nang college kah hun hi ta. Nang le nang mawtaw hawl bang behlap lai kei hiam cih leh na mawtaw hawl pen nang le nang dat sit hun hun hi ta ci kai ve tukum. A neu lai dan vua amah le amah a dat si nangawn a tua pen a hua hun khat om in dat si nangawn amau le amau a thun hun khat. Tuna sawn lo ang paito din pek khat pek ning uh i ciah nang le nang insurance piak hun a om loh phamawh ahi ve. Nang le nang na deih khat lei hun, tua hun a kei pen tua hun hi ta, kei pen tua level ciah ei le ei pen ki update ding, ei le ei pen zong hanciam ding e guai. Ahi ciangah nidanga Khristian i suah cil lai, nidang Cross Asia i lut cil lai a piakkhiatna pen i ci cia piak khat i khiat coco tua level tawh i om om lai leh tua pen nawi a kipiapia zong hi lai thei. Ahi zongin a ka gen nopna tuni-in ah i vekpi in nawi a teptep, bawngnawi a dawndawn level hi loin an ham ne, ei duh ei ngaih khat lei thei bek tham loin ah mite kitangsap nangawn a pia thei tua level ah mataw Topa in ah hong deih. Aman hong muang ngaih takteh ei le ei hong phutsak hun khawng tua level hi, ahi ta dingin ah tuni-in ah kei bang tua pen a thak a tu zinga pen ka lungsim sungah ka feel zah a gen siam lo kai ve maw, bang hang hiam cih leh khat veivei bel tua dan takteh kal khat bang hun ngah hi dingin Pasian hong pia khol hi leh tua pen en tawm khat Lai Siangtho khawng zong kaikhawm dingin a lim khawng a bang khawng tawh hi dingin tua hi dingin a kiging lengah tampi tak pen tampi min a tel dingah zong tampi tak a kigen thei, kiging thei in ah. Ahi zongin ah tuni-in ah ka lungsim ah cingsang ahi hang kigin hun ka ngah loh hang a diakdiak ah tuni-in ah Pasian in ah nang pen a tawpna i thulu mah bangin ah hong muan nu, hong muan pa a Pasian in ah amah le amah biakpiakna a nei thei nu, amah le amah biakpiakna a nei thei pa, amah le amah a piakhia thei nu, a piakhia thei pa, amah le amah thu a ngen thei nu, thu ngen thei pa. Mi khat in thu ngen pai ni ei cih ciang bekah a pai hi loin kei le kei thu nget pai hun ta ei, kikhop hun ta ei. Mataw, tua ei le ei a amah tawh kizopna a nungta zo, a nungta thei level ahi dingin Topa in ah thakin hong hehpih ta in. Halleluiah. Tua ahih manin ah i nuntakna ah i Lai Siangtho khat vei en kik leng ut hi hang. Hih tengah Hebru a lian 5 neu 12 pan 14 sim kik ni maw khat vei. Khat vei sim kik ni, guai, tua khit takteh ka khup nopna thu khat om e. I vekpi in sim khawm ngeingai lai dih ni, tua kong gen khit takteh hih sim leng i muh hon khat hong om ding hi leh. Khat, nih, thum. Tu-in note pen midang a hilh dingin sia na suah theih nading uh hun hi khinta napi-in note mahmah pen Pasian thu a bulpite hilh ding na kisam lai uh hi. Antak ne thei nai loin nawi bek a ne thei lai na hi uh hi. Nawi bek a ne laite pen naungek ahih manin a man le a man lo thu bangmah phawk thei nai lo uh hi. Ahi zongin antak i cih pen a sia le a pha a khen thei, a lim le a lim lo a khen thei, a khen thei ta, a khangham khinsa mite adingin ah ahi hi. A diakdiakin ah naungek le naungek lo, thu hoih le thuman, thuman le thuman lo khen thei maw taw. An nangawn a lim le a lim lo tua khen thei. A diakdiakin ah mi khat peuhpeuh in ah, note pen mi khat peuhpeuh tungah sia a suak thei ding level hi ta uh teh ci ahi ve. Paul in ah na vei lo peuhmah maw taw guai. Aw, hih zah ken zong hong gen ing a, hih zah a no zong na mit vua muh uh cin a na zak uh zong om napi in, bang hangin no nawi a nene lai-in, thumthum tautau ciakciak lai-a, bang hangin picing thei mahmah lo na hi uh hiam? Maw taw, kha thu ah a diakdiakin ah a na gen ahi ve. Tua ciang kha thu ah a gen nop pen taksa nawi nekna naungek khat dan le a uham khat i khantoh dan tawh a na gente ahi ve. Tua ahih manin ah tukum in ah kei bang level ka hiam ci ei le ei kisit ding. Tun 2026 pen a sawt lo a hong tung ding. Tukum a na zawh het loh, na kalsuan zawh het loh khat pen mai kum ciangah kei pen, ka kum zong kei bang pen kum 40 le ci hi to ta ka sia, 47, 48 cih bang ahih ciang i kum ngiat a pen i picinna khat, i neu lai-a i kiphin dan khawng a i gol khit ciangah kiphin nguainguai cih khawng om nawn lo ding. I neu lai-a nawi duh a muamkhum tang khat duh in ah kei tun hong kam nguainguai le hong nuihsan ding ahi ve maw, khuak man nawn kei siapa pen papai ta in ci ding ahi ve maw. Kha thu ah zong tua bang i hun om mawk hi guai. Aw, hih pen i cih theih hun khat om ahi ve. Tua ciangah tu zingah ka hopih ci ni ei, ka hopih, mun dangah te a ni ei kai ci kaih khop ciangin ah, aw, hih pen a kikal vua ka muh pen pawlpi mite ki-it mahmah, AG pawlpi tawh limtaka om zong un mahmah uh, a vekvuak inntek nuam mahmah, kuamah paikhia nuam lo. Tua ciang ken bang gen ka hiam cih leh, no piatana pen na sung vua kitelsiamna maw taw, kimaisakna maw, kitelsiamna ziau maw, bang hiam khat hi in ah, no a pen a tua thu pen ka gen theih om ding hi ci kai ve maw, ka gen theih om ding hi, maisan hi teh ka gen theih om ding hi, hong pai limlim un ci in ah, amah pen a phuai khat pen pai sawm lo maw kai ci maw. Ei pai ta leng zong a khat pai kei le ki hi thei dong, pai limlim un, ka gen theih om ding hi ci kai ve, ka gen theih om ding hi. Ka gen nopna khat veivei pen i buai mahmahna pen neucik khat kha thu a picing, ahih kei leh taksa thu a picing khat na om leng, ei mahmah, midang zong ci kei ni, ei mahmah picing leng kimangilh bawl, ahih kei leh kimuhmawh bawl, ahih kei leh kizakmawh bawl cih khat pen om thei lehna khat peuhpeuh pen lem toto, lem toto ding pawlkhat om ahi ve. Tua ciangah hih mun sanah i picinna tuni-in ah a khang, a khang, a khang lianto dingin ah Topa in a thakin ah mimal kim hong hehpih ngiat ta in. Halleluiah. Tua ciangah nidangin a gentehna in ah i neu lai-in ah, tu laitak bang pen i tanote lak lo e na ci uh a, na tate uh na en le uh cin, tai bawl, ngeh bawl le uh cin, a khasia kei a nuak, a awng lala a kitom kei pawlkhat om ding ve. Ahi zong tu zawh kum 3, kum 4, kum 5 te na en le uh cin, tua danin ahih le uh cin zong nuak vel lo dingin bang hiam khat level hong om hun khat om ding ahi ve. Ahi zong nupi papi dingin i neu lai-a i tate i tai-a a kilumlet kei, puanbu sungah a kizial kei, a nuak phauphau danin hong gol khit takte om ding, om kik le tua pen a taktak a bang hi, bang man lo hong hi ding hiam cih a khuak man lo ahi ve. Pongman khang thei lo maw, pongman picing lo maw, pongman bang hiam khat hi ta ahi ve. Tua ciangah i neu lai-a hong kicih hong kitai-a i khasiat danin i gol khitte hong kigen ciang nangawnin i khasiat lai leh tua pen i neu lai-a muangkhum tang duh a i kiphin kei i bat kik lo ding. Tua pen thupi mahmah e. Aw, hihte pen ka neu lai thu level hi e. Aw, hihte pen tua level hi e cia ei le ei tua dana kha gamah ci ni e, kha gamah tua pen kibilap ngiat ding e. Tua ahih manin a tawpna ah bang sim nuam ka hiam cih leh, Late nambat 91, tang 1 le tang 2, tua khit takte tang 14 pan 16. Deih mahmah ka hi ve hih pen. Ka Lai Siangtho deih mahmahte sung pan a kihel hi. Simkhawm dih ni, Late nambat 91 tang 1 le tang 2 sim ni maw le. Kei le, saw le. Sim. Ok. I vekpi in khat, nih, thum. Sangpenpa liahna sung, Vanglianpa lim sungah a om mi khempeuh in ah Topa tungah ka bukna le ka munkip muanhuai, ka muan ka Pasian ahi hi ci ding uh hi. 14 pan 16 et loin zong a ngah om ni in ah, kei bang nidang a et lo a ka ngah, Kawl lai tawh, tawte ei lai tawh ka ngah kei hi, nidang sang kah lai bang deih lua ka hih cianga simkhawm ngeingai ni maw, 14 pan 16. Hih panin zong message khat kong piak nop om e guai. Kei leh 14 pan maw? Na nuam, 14 pan 16 maw? Kei leh hih pen hoih mahmah hi. I sim ma in ah, i na kigin ding. Ei mihing lam pan i sep ding nih om e. A nuai lam pan ah Pasian in ah aman hong sepsak ding le i ngah ding thupha a na om ahi ve. Ahi zong mihing lam pan ah i sep ding thu nih om e. Tua i sim kawmin ngaihsun ni maw? I vekpi in khat, nih, thum sim khawm ni leh. Itna tawh hong beel ahih manin amah ka honkhia ding a, ka min hong thei ahih manin mun sangna ah amah ka koih ding hi. Amah in hong sap ciangin amah ka dawng ding hi. Haksatna sungah amah ka ompih ding a, amah honkhia in ka pahtawi ding hi. Nuntak sau tawh amah ka lungkimsak ding a, amah ka honkhia ding hi. Kei leh hih tengah i et dingin ah nih ka cih pen thum maw, ei lam panin ah, thum hi in ah. Nambat khatna, itna tawh beel. Ei thu mi pawlkhat pen a nuai-a benefit teng kideih e. Ahi zong a tung lam pan ah ei pawl in ah i sep ding pawlkhat le i hanciam i sep theih. Pasian pen hoih ka sakna ah na sep theih loh, na neih loh, na tat nai loh Kawlpau in tua pen cikmah hong kalh ngei lo hi, tua pen i thei ding. Abraham kiangah a haksa mahmah Isaac a tapa a kalh pen a neih loh a tapa kalh lo in a neih bek mah kalh ahi. Sawm ah khat hong pia un ci, i neih loh, i ngah loh hong pia un ci lo ahi ve. I neih i hih zawh. Ka na va seh mun hong sam in, i sep theih ding tan vanleng tawh leng inla gupkhiatna thu va gen un cih khawng i tatna kei ding hong sawl lo ding ahi ve. I vanleng, kupai vanleng tawh, kupai vanleng na neih teh ka na sem in khawng hi lo. I sep, i neih hong sawl ahih kei leh hong kalh thu limlim maw, Pasian ngaihsut leu cin i hih theih ciang, i sep theih tuate ei neih ciangciang bek mah hong kalh hi. Tua pen Pasian thusim. Itna tawh kei hong beel ci ahih manin ah Pasian pen mi kim in ki-it thei ahi ve. Tua ciangah amah it ding pen en kisem thei ahih ciang aman tua hong kalh ahi ve. Na sep theih loh ding, ken bel Pasian it zo mahmah keng, it thei keng a cite bel a lamdang ahi ve. Nang it thei ding na hih ciangah aman tua hangah hong kalh. Tua ahih manin ah itna tawh ei lam panin ah Pasian i zon ding, Pasian i biak ding, Pasian i zuat det ding pen, tua pen ei lam pan hanciam theihna ahi ve. Nambat nihna bang hiam cih leh ka min thei ci e guai. Tuni-in ah min tampi tak om, tuni-in ah i biak, tuni-in ah a nungta a vanglian Pasian Tuuno Jesu min kanin Thuciam Thak sungah bang ci hiam cih leh ama min sangin ah a sangzaw leitung vannuai-ah koimah om lo. Buaih a sang penpen Pasian in pia hi kici ahi ve maw? Tua ahih manin ah tuni-in ah Jesu min sungah bang ci, gupkhiatna om e. Jesu min sungah damna om e. Jesu min sungah gualzawhna om e. Jesu min sungah hauhna ngiat zong om. Jesu min sungah dawi le kau hawlkhiatna gualzawhna zong om ngiat hi. Tua Jesu min in ah hih theih loh nei vet lo mah tua guai. Tua ahih manin ah amah in bang ci a leh ka min thei ci ahi ve. Pasian i it kul. Pasian min i theih ngiat. Tua pen na khuak bek tawh thei lo ding, um ngiat ding e. Jesu min ka lawh takteh, nupi a meidawi a laute bang no kia khawng inn khawng nam takteh, Jesu min tawh ka launa pen dawi le kau migilo khat hua tengah damiah khat hong pai leh zong ken tua Jesu nei ka hih manin, um ka hih manin, tua in ah hong gualzosak ding, hong kem zo lo ding cih pen up cih taka um ding e. Tua ciangah kei bang khat veivei ka lau ciang khawng, pawlkhat ten ah a lau thei lo ding hong sa in ah, a lau thei lua ka hi ve maw. Biakinn bang zingsang nai 12 pan nai 2 kim om leng dai khipkhep ahi ve maw. Mawtaw parking bang zan lut ciangah pen hua dai kiu khawng a om khawng om tam ciang a ki-en veve ahi ve mihing maw. Amah mi khat zong samsau ceucau khat a tulai pen a na om thei ahi ciang maw. Biakinn sungah semsem in a mawtaw ka pak hanga kei bang pen mawk pai phauphau hi lo, phone en kawm khua tua dante kei le kei kiphawksak ngiate. Kongka hon phei kawma mawtaw pang khawng a ding sim khawng a na om hiam ci en tangtang kai ve. Amah ei lam pana kidal kigin ding tampi na me. Pawlkhatte hong kem lel in cia cina na bangmah kiging kei leng tua pe i kigin thei, kiging thei napi cin. Hua a na om le kong bang pen kilehkalh thei ci dan e. A mei dawi i sak hanga kigin i thei om e pawlkhat. Mataw. I paina ding pen ei i pilvang gentehna Pasian hong kem lel in te cin nang mawtaw hai uh i hawl ding ina. Pasian hong kem lel in cia ka mai a deih tak kei pen kin lo mahmah kai takte ka mai a nawk suk leng aman a phukha lo in hong in te cin na up kei le maw den cia na ciah takte. Tua 285 khawngah na mai a mawtaw deih tak na liva sikil a nawk le cin maw. Nang na kikep theih pen bangci a brake sik ding munah sik ding, khawl ding munah khawl ding. Ei le ei Khristian nuntakna pen ei le ei i pilvang i kikep ding tampi tak om hi. Pasian hong kem thei ci ina kei le kei hi tengah a nuai a teipi khat koih dingin Pasian hong kem lel in cia ci pong mawk ding kiphut suk le cia si lel ding nai ve. Daniel te khawng tua ci na cih pongmawk nang i kipiak le Daniel kipiak pen a tuam a thu zong kibang lo maw. Ai cianga bangmah bangmah i cih nading theih loh takteh tua muna muan cihtak i muan i um bel a man hong kem thei lo a. Tua lo a nang mu gelgul in kei si kei mai ve nung ei tenga tem koih zihziah tuak sin ding e na cia na hih le bel Daniel kepang na kikem lo kha ding maw tua pen. Tua cianga i tel ding pawlkhat ka gen nopna a om hi ei leitungah. Tua hi maninah ka min thei ahi manin ci. Tua khit takteh mun sangna ka koih ding. Tua khit takteh bang cia le hong sap ciangin a min a thei bek hi kei la tuninah i biak Pasian a nungta vanglian Jesu min ngiat suanginah i biakpa Pasian i sap theih ding thupi ahi ve. I tate khawng maw thu ngen ngena damdama hong tun hun khat kei bang a kuakua hong om lel ding e. A kuakua maw tuna hi tenga om teng. Gentehna inah a dawn thei zong om ni, a tep thei zong om thei om ni, nunga i cih dan inah ai zong na muam nop het loh hun khat, na tem nop het loh hun khat, Pasian hong sap hun khat khat vei teitei hong om ding ve. Kuate hampha sa ka hiam cih leh tulaitak bangbang na hih zong mihing pen kihte ai zong inah a kikhel, a kalsuan, a sang masa, a nusia masate kihampha zaw veve hi guai. Pianthak sawm dingin a kipiangthak thei veve, vantung gam tung ding cinah na sih dek ciang khawng inah ICU khawng tung inah oxygen khawng tawh na nak a kizop geigai takte piangthak ning na cih leh na nuntak sunga kuamah na nganga piangthak man lo ding. A kikhel ding veve a kikhel baih. Pasian a muang ding veve a muang baih. Tem le muam khawng a kidek ding veve pen khun khatte a kidek baihte khawng inah hun tampi takmah lapin, hun tampi takmah a lap bek tham loin a lian tampi sem. Genzel kai ve ka lawmte kiangah. Ka nungak khel pen ka gen ding tam vet lo. Nungak khel a hun zau vak kei cih pen ka gen ding om man lo zah dong a. Kumpi sang kah tan 10, tan 10 khit teh Lai Siangtho sang tung, tan 10 tua khit takteh Pasian nasepna lut, damdam a i ci lut to kaih cianga ka hun a sia lua ka zat ding Pasian thupha tawh om man lo, tua bangmah a Pasian in zong hong na angvan zawkna khat bel om veve ahi ve. Ngaihsun le no zong tua bang tek na hi ding hi. Nangmah a piangthak mahmah na lawmte khawng ngaihsun lecin maw, nang tungah a om hon khat om ta ding ahi ve. Nunga Tulsa lam ka pai le ka lawmte khat nidanga Cikha sang kah lai-a hong nop nehneh pian khat hi di vena. Ka lai lawm, ut in ut kei leng Sia Mung Bawi kong cih loh phamawh ei ci-in ah. Amah nang kosem ni a ka cih le lawm, ka lai kei pa mah workshop ah tua i mawtaw engine nualte khek kei in kivom nemnam kei ei lawm. I khut kilet ding khawng i khut khawng ham phempham in hong zahtak kei ang ei, neu lai sang kai ang ci ahi ve. Ahi zong ka lawmpa pen tua dong mah dawn thei ahi ve, tep thei ahi ve. Ahi zong nunglam khat ah ka va pai leh crusade bang hiam khat ah na na piangthak in ah, biakinn ah kimu in ah lawm, nidangin no khawng pianthak lai, ahih kei leh hih US ka tun phet bangin a na piangthak hi leng, kei tua sangin ah ka nuntakna nop zaw ding, ka mel ka sa zong hoih zaw ding, tua khit takteh kei hangin zong khat le nih thupha hi zaw ding cih khawng ka ngaihsut kik takteh zekai kisa ing. Ahi zong ka sih ding tan ka ngaihsut takteh hun tampi nei lai ka hih teh hun lap veve ing lawm hong ci ahi ve. Tua ciangah i pawlpi khawng hih tengah om khempeuh maw, na pianthak hun khat hong om veve ding, a piangthakte mah hun lap zaw, lem zaw veve. Tua ciangah neihsa lamsa khawngah kipat mah tawh tep le muam khawngah a kikhel ding veve pen tun kikhel pah ziau leng a kua hong sawl zong hi lopi mah tawh. Ei le ei a kua sawl hi lo a hih gaigai kei mah tawh a kua thupha. Tua ciangah bangbang ahi zongin hih tengah bangci i deih mahmah in ah, amah in ah hong sap ciangin tunin Jesu upna takpi tawh, muanna takpi tawh a sam thei ding nang le kei pen tunin ah i sep theih tavuan tua ahi ve. Tua ahih manin ah tua hong hi peuh leh hih nam khatna Pasian it ding, nambat nihna tua Jesu kua hiam cih thei mahmah ding a min, nambat thumna sam thei ding. Tua hi peuh leh bangci hiam cih leh mun sanna ah ka koih ding ci pah ahi ve. Ama sep hi ta ahi ve. Na zakhan ding khawng nang hanciam, nang cihtak man khawng a zakhang ding na company khawng kisak kei o. Pasian in hong koih kei leh nang cik mah a na sih dong maw, na hanciam zong zakhang ngei lo ding. Pasian in hong koih peuh leh mite nong daldal zong maw, ka gengen ta ve, tuni tengah US ah zong om maw ka hih takteh, hiah ZBCM lamte Pasian mizat mahmah khat Mandalay ah khawmpi, Zanggam khawmpi cih khat nei sia ve ZBCM ten. Khamgam khawmpi cih leh Kawlpi tungsiah pen Singtang khawmpi leh tua nuaisiah pen Zanggam khawmpi cih nei uh ahi ve. Zangkong ah ko sang kah lai ka hih ciang vua, Zangkong ah ka kikhop pai zelna vua, la khawng ka va makaih zelna la, amah Zanggam phuai cianga kei ka sang man Mandalay a khawmpi uh tung tawh va pai. La khawng zong va sa, Pasian min phatna. Meeting nei un, kei pen mission kuan nuam lua ka hih cianga tua leh tua lai ah Phakan ah e, Phakan lamah mission khat khah dingin ah, tua lai in ah Tam veve ai ve tua lai-a 80,000 hin maw, 80,000 kipia ding inah. Ci a na gen cianga Zangkonga ong thei Pasian nasem amau pawlpi lamte inah. Ka leh Sia Mung Bawi, amah guitar zong tum thei, Kawlpau zong ahi ciang khat tunah i pau theih loh hang maw, a tua lai bel paupau hi cianga kizomzom nong e. Tun bel pau leng kizom nawn khol lo mate, ci kei a, om kei ta inah. Tua cianga pai le lem ding hi ci inah, tua leh, aw, kicing e ngai, tua amau sungah Pasian mizat khat ci ni inah, a min in gen dah nin US tung inah. Tua in hong kankuat lian ai, hong kankuat inah. Amah pen AG background hi tua, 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 tua hi cih teng tawh. Kei a lawm mahmah. Tua Mandalay Emmanuel Tuiphum te biakinn ai ve. Tua tengah a pai ding a ci pen bang inah. Siapa hong na gensak pen bangin. Na zan puan teng na van ken ding teng bag khat hong guang sisi dang kuan o ci kei. Lawp lua kai cianga tua music sang sin kin pen ka bag tawh pai suk lanlan. Kei zing ciang pha kanah mate mission na sem ding. Ci kei inah lawp mahmah pai lanlan. A zing ciangah nang pai thei lo ding. Ka kikup uh taktak nang pen tua a AG background tua dan tua dan ci inah a tuamtuam a pawlpi dang background hihna teng tawh hong kankuat un. Tua lai bel na sa kei kai ve maw. La haksa hi ciangah pek khat pek nih zong huat tengah a pha kan khong Pasian na limtakin va sem kha leng, mi lungsim khong va tuak leng lawban khat khongin zong pe thei ci khang e. A tuamtuam i lametna tuamtuam zong om hi kha ve khangno khat. Tua ciangah ka mai la zum inah cih nading thei lo inah ka zin tunna ah ka pai kik tua bel nuamsa het lo. Ahi zong tu bang hi teng ka tun takteh tua lianin kei munah a pai pen. Tua liana kei munah a pai pen nungin ei kia gospel hong pai khat a min in lo dawn na ne tua siapa ai ve. Amau Tuiphum ZBC mai ciangah tua siapa ai ve. Tua lamah an a pai hinah. Amah pen ahi ciang khat zong Pasian ompih. Ahi zong tua lai inah limtakin hi danin lamah kikhak dana ana om lo hileh ka tel theih lo hang. Na i telte mah tawh Pasian deihna mah gelsakna mah a nawi hoih zaw hi. Jeremiah lian 29:11. Note a ding a sia ka gel kei a hoih ka gel a hoih pente ka gel pen kei bekin ka thei hi. A ci lian Pasian i deihna pen tua ka thei. Hi lam tun takte tua banga a sia tua lai inah hong kankuat dana omte khawnga kipat tu le dong, tu le tu dong kupai inn zong nei tuan lo. Ahi zong Pasian sang mahmah. Amau pen ei dana khuan a ci zong ngah khol lo. Kei pen amau mah a tungin amau zin dongin crusade banga a bawl khuasam ngei-in cih khawng om takteh aw. Tuninah bangmah ahi zong i nuntakna ah i ma a kikhak ei pen mite na hong na it nawn kei ei, hong na hazai i cih pawlkhat nangawn pen Pasian a hoih zaw a na gel. Tua pen koi pana hong kipan hiam cih leh i tua hun laitak Pasian tuninah Topa ci-inah i sap theih, Topa ci-in i koh theih maninah tua Topa na i nuntakna ah aman hong na honkhiakhia inah aman bangci mun sangna ah bangci ka koih ding ci. Nambat nihna bang gen nuam ka hi ciah haksatna hun sungah bangci amah ka ompih ding. Tua ciangah kei Pasian min thei ing ei, Jesu min thei ing ei, kei pen Pasian kiangah thu ngen thei ing ei, haksatna tuak kei ning ci kei o. Nang tuninah a thakin ngaihsut lecin nang haksatna tuak ding, ken zong tuak ding. Ahi zongah a hoih mahmah Pasian tawh a omkhawm le a omkhawm lote leitung ahih manin i nih a haksatna zetna i nih a tuakkhawm ding. Bang hong kilamdang ding? Haksatna sungah ka ompih ding. Daniel in haksatna tuak, Pasian in ompih ahih maninah mei tawh kangtum lo. Humpite in amah pen an dan tayisa danin balnenin ne lo. Joseph thong sungah om, thong sungah pen thong dan a kigen takteh pawlkhatte in tu laitaka hih thaila i mi kaplumpa ci ni a tomin tuapa a kisikna khong a phuahsak uh hiam bang la gen khang e. Lupna tung khat banga tusakinah mohpheng dildal khat nesakin, nu, thong sung ka ummawhna bang kei kisik taktakin cisak seu ai maw. Kihatsakinah zong hi kha na ve. Amah a pa pen piangthak inah Pasian a it khat ai cia tua hanga zong a pa na matsak hin maw. Inah tua cianga na nop tuak het lo ai ve. Thong kia nuam, ei sungah thong kia nuam kua teng ci leng khat bekbek in khut lam lo di ve. Kei bang ka et ciang a lupna khawmkhawm khatvei a tua Sia Gun Ong a kici. Gun Ong mate tua Buddha bata, Buddhist pana khangto hong khangto inah tua pa tangthu hong gen cianga tua pa bel a upna le taita a ci zong om inah bang cia tun bel thei kengin tua lai tuma kum 13 lai a teci pan khat ngai kha kai ve. Amah pen a naunu khat tawh, amah tawh, a nu le a pa tawh khualzin uh. Mun khatah damiahte na na pang inah a pa thau tawh kaplupsak inah a pa thahsak uh inah a nu pen buansak uh inah a utdan a hih dikdek khitte a nu thahsak. Tua khitte amah tawh Sia Gun Ong le a naunu pen sawlbawk khatah sawnkhia pei unah ahi ci nutsiat uh. Hih naupangte a ut le mang hen a ut le sian ci ve. A nutsiat uh. Tua pana a khe uh tawh paipai in ah khua khat va tung un ah, tua pana suakta un. Lai a deih mahmah pen sang a kah nading khat, mi kem, a nau pen khat in kem, amah khat in kem. Tua bang a hong khantoh takteh, a unau vua tan sawm khawng hong ong uh in ah mi khut nuai-ah, tua a phungzi sang khawng a om in tua bangah a khangkhia to. Amah pen bata 4 tawh gong thu, a naunu pen bata 5. Maw tawh, bata khempeuh tawh, subject khempeuh a gong thu ahi ve. Tua dan ah a kikhen uh, sim le mal a omna zong kithei nawn lo. Tua khit ciangah a huat tengah Kawl phungzi biakinn ah a kiomsak teh tua pa pen, amah pen pil ahih ciangah, hih Pingyadaw ten khawngah zong gamdang a tuamtuam a man gen kei ve maw teh, a paina khawng om in ah. Tua khit takteh Kawl galkap makai lianpipite nungzui-a a na pai, a na kithuahna khawng uh zong tampi gen thei in ah. Tua khit takteh bang om toto lai hiam cih leh, tua banga Buddha bata tawh kisai sang a kahkah pen buaih kua a ngah ahi ve. Amah pen Pali lai khawng siam lua ahih ciangah gen bualbual zak nop a khiatna pen thei nawn lo maw. In ah tua bang ahi ve. Ahi zongin ah tua bang pi mah Tonzang ah gospel hong pai ahi ve. Tonzang ah. Amau a dih a gospel suak ve. Tonzang a singlamteh kiphuhna ci ahi ve. Amah na gen ngiat hi na cu, cu pa min khat vei a ngai kha dihdih ka hi ve. Tua Tonzang ah singlamteh kiphut. Tua singlamteh kiphuhna ah pen Tonzang thungetna mual ah singlamteh pen hih milim biate na amau galkapte aana kithuneihna tawh tua singlamteh sutan in ah phiat un, tua tengah a milim biakna uh a city uh phut un. Tua tengah a tua a pawi hot ni a thu gen dingah kei hong kisam hi ci. Thu ka gen ding, thu gen in ah ka gen khit takteh ka ciah hi in ah, ka gil sungna in ah an hong pia un, tua an pen bangmah ka ne thei nawn kei hi in ah, a tawpna a zi pawi in ci ni in ah. Tua an nek tawh kisai pen zong lem nawn lo in ah, tua pen Mandalay zato a vanleng tawh kila in ka tung ci, a si ding lian ah hong kici. Siavuante nong sit takteh bang ci hiam cih leh, a sunglam cancer khauh lua ta, kuamah zawh ding zong hi nawn lo. A lungtang khawng ahi zongin a cancer in hi in ah, tua pen a si ding tang ci in. Tua bangah ama hanga milim biate bang tampi tak a ki-angtangsak. Tua kawmkal panin ah Jesu a kici a om hiam? Jesu om takpi na hih leh ci-in ka sengkhaw ci a tua. Gam tuamtuam ah zong kipuak in ah, ka vaikhak kik in ah, a tua kumpi za liante kiang, i Kawlgam mah ah a si ding veve ka hih teh ka si nuam ka ci ci. Amah pen a Kawl phungzi za lian ta i ci a kizahtak mahmah e. Tua le ka khan sung khat ah tua ka om hi in ah, hong kipuak khit takteh Kawlgam ah ka om hi in ah, thu ngen in ah Jesu a kici, Khristiante biak Jesu a kici na om takpi leh na lamdang khat hong kilak in ka cih leh, tua pen ka khan khempeuh zan tua ka thunget ka sengkhaw sungin na tang ngiat ci. Tua le tua Kawl phungzi a nuai-a te in ah ka laisai, siapipa hi mah ve ei pau in ah, maw tawh. Amau a khan sung teng bang cia mei kang hiam ci-in hong en ngiat uh ci a, ciang a khan khempeuh a pua pan ah zong tang khia ngiat ci ei. Tua ciangah a tua khuavak ka muh khit takteh ka gilnat khawng zong ka thei nawn lo, a lulu a dam ka hih ciangah, oi, Khristiante Pasian Jesu a kici pen a om takpi, damna a damsak thei takpi a kici pen a takpi ven cia ci-in ah ka um in ah, oh, a nungta Pasian leitungah na hih leh hong kilak in ka ci, amah bek nungta ei cia tua ken ka sang khin ci ei ve maw. A zong thuat ding phungzi panin na paikhia ding ka ci hangin ah hong kithat ding ahih takteh paikhia ken na pai leh thongkia maw hong kithat ding cih takteh tua ban kum khat ka om. Ahi zongin ah tua bangin ah zingsang khat ka thawh tak ciang nang le nang paikhia in, na sih le zong a si, si ngam lo na hiam kei a dingin cih dan hopihna khat ka za in ka paikhia in ah tua pan suakta in ah tua phungzi neih le lam a kipia ziahziah sum le pai hon khat zong neih tuak ta ei ve, tua khempeuh nusia in Phakan lam ka pai in ah suang ka to ci ei. Suang to haksa mahmah ci ei ve. Mite na khat vei tua Phakan ah Chinte ci ei ve, mahmah na genna Chin biakna khat om ci. Tuate a dang khat zong om in ah ko zong Pasian thu lunggulh lua ka hih ciangah ei zong hih tengah Khristian Jesu nung ka zuih pen mite na hong nawl khin, ka nek ding om lo, ka belh ding om lo, tua tawh kipan kik nidang a bel, phungphung hong kici tawh bang tawh mawte mite nong mai biak pa kei tu-in ah cih khawng ka ngaihsut ciang bel ka lung bang kia dekdek ci ei ve. Ahi zongin ah tua kawmkal ah khatvei Chinte kiang ka kikhop uh le ci, tua Chinte na amau pen bangmah lawban zong suak nai lo ahih ciang, bangmah suak nai lo ahih cianga a suang tawhtawhna uniform uh tawh a pai cianga tua Chinte na milim bia cih khawng zong nidang a thei ngei khawng zong om hi ve. Tua a nung von na tu uh cin tutna zong ka ngah kei un, tua sualpek tungah ka tu uh ci. Thu ngen ngen in ah Jesu in ah na khempeuh hih thei zong hong hausak thei ci pen ka um ngiat hin, ka pulak lak hin. A tawpna a suang thakhat a pau uh e, a lawmta teng tawh pau uh in. Ama genna kal nih kal thum khawng bek kigamlat tuak ei mah tua kikal. A tua ciangah mawtaw hoih pen tawh va pai in ah mawtaw tawh tua Chin biakna Ka va kikhop uh leh mawtaw tawh puan hoih tawh kikhawm ta ka hih ciang, "Sia, sia, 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 hia tu in," hong ci lian in a, a mai-ah hong tusak uh in. "Siate, teci na pang nuam uh hia?" hong ci ci. Kei zong, "Pang nuam mah ung ei," ci-in a, kei zong damtaka ka gen. Tuma kal nih kal thum lai-in hong kikhawmin hua a nunga sualpek tungah na tu in nong cih uh hi. Tuna Khristiante Pasian a kicici Jesu in kei hong lamsang, hong hausak ta ahih manin lawban khat suak ta ing. Ka mawtaw tawh hong kikhawm ing cih ciang bel la nui kei uh in ah, la khut beng mel kei uh in. Tua bang hi ing ci. Ahi zongin ah tua pen Pasian in amah thupha pia to in ah, nunga tua a thugen lian laitak bang tun bel amah bang level tung ta cih thei khang e. Bangci bei maw om maw cih thei nawn khangin, hua hun lai-ah a tangthu a gensak kik hi ing e. Ama i a lulua amah nih tua cancer natna vei ci siavuanpa pen Mandalay ah hia khat om cin, tuapa bang pen ka va hawh leh, tua khit takte ka va hawh leh, kei nong thei lai hiam ka cih leh hong thei nawn keng ci. Tua leh ken ka tua siavuanpan cancer a sawt loin si ding, tua ci ding, tua ci ding ci teng ka kem lai ci. Kei nong thei lai hiam gu nong a kici tua phungzipa hi ing ka cih leh, aw, hong ci kei in ah, hih maw, nang a si khin hi lo maw hong ci ci. Si lo ing, Jesu in ah hong damsak. Nang zatui nong piak ding thei lo, nong bawl ding thei lo in ah, ahi zong ken tamadaw sia hoih mahmah khat, siavuante siavuan khat thei ing ka cih leh, tua ka siavuanpa in ah seivuan sa lua ahih ciangah ka leh, tua leh nang tua tawh nong meiset thei diam, kei zong damna ngah nuam ing hong ci cin. Kei zong Lai Siangtho la in ah, Lai Siangtho hi ei, hih tungtawn panin ah ka damna Jesu a kici siavuan khat in ah kei hong bawl in ah dam ing cin ka kimeiset in ah, amau pen mipi lai ciah King James Version Lai Siangtho ka pia ci ei ve. Tua simsim in ah nunga teci pan ah bang, tua tungtawn in ah amah ahi zong a innkuan ahi zong hong piangthak in ah, mipil pipi, galkap zalian pipi khawng hong pianthak takte, a taktak a galkapte in amah mat kik sawm in taitai in ah Aizawl a va tung ahi ve. Pawl kua tak tua bangah amah mi zalian pipi khawng, a diakdiak ah hih phungzi lam khawng, galkap lam mi zalian pipi amah tungtawn ah tampi a piangthak ahi ve. YouTube ah om in a ngai leng zak nopsa, a tu le tu a dena ka cih dan men, tu laitak bel zong a na khauh pai mahmah, ai ken a na bei zong hi thei thei khang maw, a tua lian a, a teci panna pen khauh sa, vang lian sa lua ka hih ciang tua hong hawm sawn hi ing in ah. Ka gen nopna ah, tuni in ah i Jesu pen ei a Khristian hi a ci tatan a min zang thei mel sa keng. A ta man dan khat ah maw taw, nu i neih lai, pa i neih lai sia ka nu pen ka pa pen pongman dan hi cin. Nu le pa, nu it pa it taktakte maw bang hunte kilangkhia hiam cih leh, a nu a sih khit, pa it a sih khit takte, aw ka nu, nu ci nuam lai sam ing ei, pa ci nuam lai sam ing ei. Khatvei a hong si i tano, a site i tano kum 3 pha pen ci ei ve maw, numei hiam. Inn a tun takte a nu in ah, a nu kiangah, "Nu, ka pa e," a cih lian, ka tanu nun pa ci a sap ding om nawn lo cih ciangin na ka sa ci ei ve maw. Ka pa e a cihte, aw Jesu tawh amah na sem, kalsuan khawm ka ci pong a ci hanga feel mahmah ding ahi ve, a ki-ip teutau bek hi ding in ah. Nu thupi pa thupi saksakte maw i neih lai sanga a nei nawn lote na taktak a thupi na na sa zaw thei lai ahi ve. A hiang tua hunte kingah nawn lo. Jesu pen ei taman Khristian hing a cite na a min lawh dan khawng ahi zong i biakpiak dan khawng pen ei sang maw a pua a ten maw um vang lak le amau zong na na zang thei un. Na lamdang zong na piang mawk e. Ei a pen thu ngenngen in piang zo lo, en a taktak a pen taman dan khat ah i nu i pa lel dan khat ah tuan in zian ni lo liang hiam. Kizian ni lo liang hiam. Amau pen lungsim takpi tawh seng khaw pah lian. Um huai ciangah ei sangah a thunget khawng uh pen a lianpipi piang mawk e, lamdang mahmah i ve tua pen. Tua bang om hiam cih leh Pasian pen i muanna, i kingakna, i lungsim sungah za a za i sanna, ama hihna i telna tawh a na kikhai lian na hi ahi ve. Tua hi manin ah hih tengah mun sangna hong koih thei Pasian ahi ve. Tua hi manin ah bek tham lo in ah amah in ah hong sap ciangin bangci ka dawng ding, hong dawn sawm gige Pasian ahi ve. Tua khit takte haksatna hun sungah i den a i cih mah bangin ah hong ompih. I vekpi a tuak ding Covid e. Covid a nawk kha lo i hih tuan lopi ei teng. Hong ompih ahih man a pawlkhat a suakta i ve. Sianu bang pen Grady zatopi mai-ah nih vei ka pai in hong ciahpih un, inn ah ka sih leh zong si ning a cih cianga ciahpihpih ka hih ciang va tua nungta i ve, tua lai in puaksuak le ung a si khin ding ahi ve. A lut ding lian pen kamphet lut thei lo ding cih ciang lawmnu pen a cina lian pen kitom lian ngam nawn keng ei, ciah nuam ci ei cianga. Ko zong ciahpih le hong sih le zong phamawh kei ei. Inn panin ah hong lawh gawp le hong si ngeingai mai viang ci-in ah inn ka ih ciang vua hong lem. Siavuante in ah i zakna le i ngaihsutna khawng a thupit veve dan. Siavuante in ah a tua a khuh A khuh lai pen a si bang leng khe lai pen zingsang ciang a khuh ziahziah. Ka cih nading uh thei thei lo in ah, siavuante kiang khat Covid om hiam ci a va kisit le tua siavuante zong thusiam sa bilbel ing mah tawh. Negative na kici ahih cianga, zingsang a si dek lian pen a nitak tua negative cih phone tawh hong kipuakte lawmnun an na duh hia, a lim penpen pai ni ci pah lian. Ko zong pen tu a bel sia kei ci pah ka innkuan va pai pah. Zingsang a si dek pen aman a nong taih maw, ko zong ne pah ziahziah, a ne lo teng vik pah ziahziah. Amah bel hua teng a khua hong sik kei in a la ne zo kei in a hehpihhuai liang in a. Ka gen nopna i za kimuh i lungsim ah i puak zong a thupit zia gen nuam hi ngei. Kei a si ding ta veng aw a cicite khawng kei si ngiat lo ding na ci ta vo, halleluiah. A zawng ding ing a cite khawng zawng ngiat lo ding na cici ta ding e. I kam ah i lungsim ah i puak dandan. Kei bang khat veivei maw, ka gilpi nat lai hi ta leh ka khuk khawng hong kizetzel in ah, kei pen a hi cipi khawng khat veivei ciang a teek hi leng pen ka khuk khawng bang ci tam ci khawng ngaihsut leh, i teek ding khawng lau citak kilau e maw. Tua hi ciangah ka teek ciangah zong Topan hong kep ding dan khat a man thei gelna a hoih pen koih khin ka cih theih teh ka lungnuam zel e. Tua hi ciangah ka nu bang pen ken na tha piapia e aw, kei tua lampai zo lai, kisil zo lai, kei le kei kalsuan, kei khuaza lo, an ne thei lo, tua ci kei leng ka laisai uih thancip ni ngei khawng ci thei nu hi lo. Na kep, na dam loh ciangah zong maw, Pasian hong kep dan ding gel in a, ko zong kong kep dan ding khat om om lel ding. Ahi nai lote a sia a gel lo dingin, ahi nai lote pen a hoih lam vive a pulak ding zong um ngiat ding hi ta ci zel ka hi ve, ka nu kiang tha pia zel e. Amah khangluite pen tha lungneu thei ciangah. Tua ciang i nuntakna ah kei pen ka tua ci khat tam a sia lam hi lo dingin, kei pen tua ci ding dam, kei pen gualzo, kei pen ka cidam ka bel hoih mah tawh mite itna ngah ngiat. Kei pen pawlpi sungah piakkhiatna khawng a hat pen tu laitak pen a piakhia zo lo pen na hiang maw, kei pen a piakhia zo pen khat vei ciang kici ding, nuang kici ding, pa khawng ci ding e. Hong piangpiang le lia guai, hong piangpiang le lai ciangah. Tua hi manin ahi tengah bang ci hiam cih leh haksatna sungah om bek hi lo dingin ah, na haksatna tuamtuam panin ah a ompih bek hi loin a khum mahmah pen bang ci, tua haksatna panin honkhia ding ahi. Pasian pen na haksatna ciangah hong ompih maimai nuam bek Pasian hi lo a, tua haksatna pan bangci suahtak ding cih lampi hong gelsak le hong kaikhia Pasian ahi ve. Tua pen i theih ding. Hong ompih, ompihna ciang ei kisam in ah hong bangci suahtakpih ding, hong suahtakpih, hong honkhia lo ding cih tua dong i uptoh lai ding thupi e. Tua hi manin ahi tengah aman honkhia ding hi ci. Tua khit takte bangci pahtawi ding. Joseph e kipahtawi maw. Thong kiakia khat kumpiza. David tuucing khat kumpiza. Daniel sala kiman khat pen gam sungah thuzekpipa, mang khiatna gen ziahziahpa, makaipipa suak zia. Moses zong e, kumpi inn pana khangkhia ahi hangin ah hua tengah amah gambel ah a va ompa, minam hi zahta a makaih in ah aman pahtawi thei. Tua Pasian pen tuni dong nungta lai, kikhel lo. Hua hun beka nasem hi loin tu mahmah a zong na a semsem tua Pasian ahi ve. Khut pen a pia ziahziah dih ni, halleluiah. Tua hi manin a nuntak sau tawh amah lungkimsak in ah bangci amah ka honkhia ding hi. Khansau nuam lo kuamah om lo. Kum 40 mahmah kheng nuam keng a ci teng khut hong lam un ci leng kuamah lam lo ding kei a kipat. Kei bang pen ka dam loh pen ciang zong Pasian in ah khat veivei peuh ka si mai tam khawng ka cih khakte ahi zong kum 80 ciangciang a nungta dingah Pasian in ka khuk kial lai a hong hopih sa cin tawh tawh confirm. Kei le kei confirm zel ka hi. Pasian hong hopih khit takte maw, nang le nang na confirm kik kei le Satan in ah, tua, nang tua hun tua ci ni teh cih kammal hong lut den ding hi. Kei bang lut zel maw ka hi ve. Khat vei ka dam loh ciang khawngin bang a ci tam, ka khualzin gamvak ciang bang ka ci kha tam cih. A zong Pasian in ah nang maw hong hopih nak le tua pen nang na confirm, na kipsak, na kipsak zel theih kul hi. Kikhahsuah baih mahmah i upna khawng maw, kikhahsuah ziau thei, ki-um nawn leu lo ziau thei. Ai kei le kei khansau ning a ci lai pen khansau nawn kei ni teh cih dan khawngah i hong pai le maw. Ahi pen Jesu min tawh ka nial hi. Tua Nono a kici Kawl a sudaw pa e, zana a zi, amah zi nei na hi khin kei, kei zi a neih lam zana thei pan cu cu pakai le. A zi pen tua, a taktak Myitkyina lamah Kachin gam ci ni e, tua tengah ban khawng ahi zong a tuamtuam mahmah tua lamah nasem in zong a hau a mel hoih, a khangdawng khat na hi khinkhian. Tua in cihtakna tawh a na kepkep toh khat na na hi khinkhian in ah, a tua kikalah amah pen Satan in khem thei zel zong khat veve va phauh pian cih khawng zong om tuak maw. In ah tua pana khat in khat in a khem khat pen bang hiam cih leh Yangon ah mataw, Yangon ah pen mawtaw lei khawng zong om ahi ve, tua tengah tai ek ding in ah mi deihtak ban phut ding cih khawng pen a lungsim hong suak ci zen ahi. Phu gawp mang ding maw a mawtaw tawh. Tua hong suah liante ka cih nang cia ka ci khawng ling gawp in ah lei nuai khat ci ahi ve maw. Leinuai khat ah tawh ka khawl in ah, aw, hih pen Satan hong khemna hi, hih pen Satan hong khem zo lo ding hi teh, kei Pasian ta ing ci a. Kei le kei pen tua nidang a ka upna teng ka la kik ci ahi ve. Tua ka la kik takte ka suakta in tua khat tak ka mawl tawh pongman ka hawl thei ci mawk ahi ve. Tua ciang nang le nang peuh kithah nopna, nang le nang peuh kikuihsiat nopna, kibawlsiat nopna cih khawng hong mawk lut thei hi, i lung khawng kham le maw. Tua takte hih pen Satan nasepna. Um loh ding, Jesu min tawh ka phiat hi, Jesu min tawh ka delete hi, ci ding in ah. Nang nidang a hopihna, na ngahna, cidamna, gualzawhna, mate lawhcinnate khawng pen upna tawh Jesu min tawh confirm kik ding ka kipsak hi. Kei pen a khansau ding ngiat, khan tom a hong kiopih le kei a khansau ding ngiat. Cih khawng pen nang upna tawh confirm a tawh kipsak kik, kipsak kik ding. Khristian nuntakna pen tua pen thupi mahmah. Tua hi manin ah hih tengah tua hong hih leh i nuntakna bangci nuntak sau, nuntak sau tawh mi nam nih om ei. Genthei guaiguai a saupi a nungta mi om ahi ve. Hih Lai Siangtho nuntak sau tawh amah bangci ka lungkimsak ding. Lungkimna i cih pen maw, na nuntak tantan thumthum tautau lo ding, ka laisai lungnuam ngiat ding. Kum 200 na hing zongah pen thumna dam lo guaiguai khawngah om lo ding. Pasian in na nuntakna pen nuam hong sa ngiat ding, na teek dong mah a mate lungkim ding. Tua dingin ah Pasian in ah tuni-in ah nang le kei pen hong deih. Ka gen nopna i level hi ei, tuni a diakdiak a i gen. Pasian muannu, Pasian muanpa ahi ngiat ding tua level. Nang kia khat veivei lampai na kisak hun teh phawk kik in. Aw, Topan kei hong muang a, nang le nang pai thei ta ni ci, tuk kei ni ci cihte hong koih. Nang pen tua pen phawk den din tua ka ci. Gungal ka mangah ka tun takteh bang hangah den a tui peh dan hong hilh pen mangmawk hiam ka ci a ka lungngaih kik takteh, hih tuipiau ka tun khit takteh ken ka leitung hi mawk ahih teh ka pai ding dan kei le kei zong thei ta cih pen ka phawk kik takteh, aw, Pasian hong nusia khat veivei i sak takteh hong mawk nusiat hi lo a, nang sem thei ta ci ei, nang le nang muanhuai ci ei ci a Pasian mi muanpa ka mangah ahi ta hi lo ka hiam ci-in tampi tak tha hong pia e. Tua hi manin ah hih kammal diakdiak hi in ah tuni-in ah ka bulphuh ka deih pen. Tua hi manin ah Pasian muan, Pasian muannu muanpa ahi ngiat dingin Topa na thakin mimal kim hih thupha tawh hong ciahsak ta in. Halleluiah. I vekpi in dingto dih ni le guai, worship team hong pai dih vo le. Amen.